Bueno, awe nos ta den algo completamente diferente. Awe nos ta bay tin un ride along. Esey ta unda cu nos ta bayendo pa busca un persona cu ta bastante conoci Aruba, Bonaire, Corsou, tur caminda cu ta pa bebemento. Na unda cu nos ta bay ta buscando Randall Luidens. Sigur un cantante di nos dushi isla Aruba. Cu na momentonan aki ta akinanan na Miami pa asina e haci algun grabacion pa cu e album nobo. Si, asina mes, fanaticonan por a mira riba social media cu el a publica cu e lo ta sacando un album nobo ainda, probablemente ainda prome cu e aña aki caba. Y el a bin haci final touches nan akinanan na Miami y p'esey mes nos a bisa no, ta hopi importante pa nos bay conversa cune y asina ta nos ta na caminda pa bay busque. Compaña mi. Trocemento di berdad pe sirbi bo e cosa tipico. Otro tiroteo, victima ta mustra critico. Papia e berdad awendia ta eigen risico. Si engaño ranca foto e ta tactica politico. Asina ta, si bon ta famia bo chens ta limita. Intimida, tin trampa bisti n'integridad. Religion, politica tin hopi similaridad. Miedo tin mas forsa cu love, dus bon den cuestiona. Den misa cu bo yiu, bon pone confia pastor. E pedofil cu posicion ta con cos por ta mihor. Tanten nos bringa pa color, ta claro no tin union. Opinion ta resultado di Welcome to Miami. Sa, sa. Esaki ta lugar. Sí, no? Dushi, no? Sa, hopi dushi. Awoki ta un tiki chilly tambe. Sa, awoki no ta calor mane usually ta. Dus esaki ta vibe. Ami ta un guy man, ami ta core fe calor ke man. Sa. Pa bin e lugar corecto. Ey, bo pensa nos dal un bok man di South Beach? Ki bo di? Sa, ban hinke. Sa, Sa, sa. Ban come algo tambe. Bo sa ki mi gusta di lugar ki sa? Steak and eggs, bro. Steak and eggs. Tur caminda tin e coisa. Tur caminda tin steak and eggs. Anto tin. Ey, laga nos dal nos safety Ah, belt sa pa bera. nos ta, pa nos ta safe, bo mes sa. Perspectiva, negligencia ten perspectiva, perspectiva. Hasta un pueblo orgulloso ta comparti miedo. Isla bunita yen di secreto. Wah, tin bia pa uni hende mester separa nan. Pa conflicto mustra nan e cos di cada banda. Tin beneficio den bo ignorancia. Tin cu hamber pa poder, tin ta wanta stomago un glas di awa. Manipula nos no por mira cla. Muchanan ta wordo viola en bes di wordo proteha. Tema tabu, dus e ta ignora. Pone mi pensa ta dicon nos a bisti preto bay protesta. Sta miedo cultural, complehonan bon structura. Keda keto, shh, mihor bo chupa pa bo keda cla. Ta asina ta toch, ta cada ken cu su berdad toch. Engañonan bunita ta bal mas cu e berdad toch. Nos miedo pa nan husga nos ta wanta e pueblo keto y ataca esnan cu. Hey, well, Randall, nos a caba di pasa e brug cu a conecta nos entre downtown Miami cu Miami Beach. Dus welcome to Miami Beach. Sesua. Nos a comprende cu bo ta kinan pa entre otro algo di haber cu musica, album. Conta nos kico a trece bo na Miami. Well, souiso semper mi ta bin kinan. Toevallig mi tin un par di clients tambe kinan di POV, dus awor aki ma just bin do the usual. Anto mi di bo esaki, eigenlijk mi ta bezig cu un album fei na Aruba caba. Anto mi ta ta kier a kab'é bo sa den un un otro manera. Dus mi a yega akinan mi a basically kumpra full un studio nobo, anto mi a set e up den mi apartment. Dus awor aki mi ta bezig ta bezig ta kaba e album kinan. Anto ayera mi a kaba di graba e ultimo kantika ku mi mester a graba. Dus awor aki nos ta done bro. Awor aki un par di features mester, Niro mester kaba di graba algo pa mi. Mi tin un feature habrí mas. Dus mi ta bezig Esei den bo no esei. sa ainda ken ta No, bai mi, ta mi sa ainda ken esei ta bai ta. Ante ora ei nos ta, e ora nos ta bon, nos ta rond e ora ei. Tremendo. Dus, Awo, segun mi, no sa, mi ta follow bo riba social media, bo kier a, bo kier a grab'é den cinco dia, mi kisa lo bai un tiki mas? E kos ta mi a bai graba un bailabel sua. Ok, wow. Anto, mi nunca graba un bailabel. Mi nunca graba un bailabel, dus mi no ta ta sa cuanto trabou extra ta bin kuné. Anto esey a haci cu el el a el a dura un tiki mas largo. Kiko a motiva bo pa un bailabel? Sa, mi sa sa, mi sa, mi di, bo sa mi ke djis purba algo otro, mi ta kere cu for the longest time m'a tuma music asina serio, el a el a bira un gedeelte grandi di mi trabou tambe, mi mi ta mi ta traha hopi jingles pa companianan na Aruba. Ah, mane awor aki si bo skucha radio na Aruba, ruman, oh, Sí, sí, sí. mi meta haya bere bere di mi mes. Na tin ku varia na na space nan auto sí, tin biaha ta sona trai otro. Sí, tin biaha, hopi biaha nan ta mane block nan di commercials ku ta ami, pero e kos ta ku mi tin hopi clients nan afó tambe awor aki, dus um. Incluyendo kinan, dus na Miami. Dus esey ta haci cu music a bira un trabou pa mi. Anto, ya, onder andere, pasobra nos ta haci video tambe, bo mes sa, nos ta, nos ta do commercials, dus tur eseynan a, creative work a bira un trabou pa mi. Pero mi kier a bay bek tambe na gewoon, bo sa have fun cu ne, no? Have fun cu music, just traha music, try new things. Anto mi ta kere p'esei mi a yega uiteindelijk na e idea ei di di hasi un bailabel. I ta algo ku ami ku Rigel a papia tambe promé. Rigel ta bezig ta produce. Dus e ta algo ku ami ku Rigel a Awo e papia tambe. album aki ta bai sali promé ku 2024 kaba e tur ta bai sali pareu of bo ta bai saka kanshonnan? No man, e beter sali promé ku 2024 kaba. Dus Sorry, si, aha, si. Sè, e ègt beter. Awor aki mi ta wardando par di kos drenta. Pero mi sa ku Rigel ta bezig, segun mi Dwight, Leoneta tin ku graba baho ainda riba riba e bailabel. Anto, pero no, e ta bai sali un djis, un djis, e tin ku sali un E djis. otro, e otro cancionnan ki ki over kiko nan ta bai? Amor? Tur ta love songs, Love songs, tur ta ok, love songs. ok. Tin di nan ta over di e proseso di amor, tin di nan ta pa hendenan ku ta ègt super in love, tin di nan ta pa hendenan ku no ta in love mas. Tin di nan ta pa hendenan ku ta ku ta den un un situationship. Ok, ok. I i dus diferente hende den diferente den diferente Situashon situashon. di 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 amor. Si. I mi ta kere esei ta e esei ta e malkoño di ta un artista. Bo por abo ta bisa palabra malo? Por pasa. Por pasa. Esei ta esei ta kiko ta nice di ta un artista. Mi no ta papiando, mi no ta papiando pa cantante, dus mi no ta papiando pa hende cu ta interpreta cantica, mi ta papiando echt pa hende cu ta traha cantica, crea cantica. Bo, bo por pensa bek riba diferente fasenan den bo bida, unda cu por ta bo tabata sinti bo in love, of unda cu por ta bo tabata sinti bo hurt, of unda cu por ta abo ta den un situacion cu bo no mester haya bo den dje, of bo sa, dus tin amor, amor tin diferente. Amor bo por wak den diferente manera, anto tin diferente tin diferente situacion tambe cu bo ta experiencia amor den diferente manera. Anto esey ta haci cu creativo of creatively bo por explore tambe for di diferente perspectives. Randall su inspiracionnan ta yega mas mayoria biaha den un cierto momento. Cierto lugar, tin hende ta bisa mi marduga, tin hende ta bisa mi no mainta, of it, it doesn't matter, ta varia full cu. It doesn't matter. Okay. Pa mi it doesn't matter. Pa mi si mi tin un studio, mi por graba. Sa, dus, um, bo sa con nan ta bisa, mane den gym bijvoorbeeld, nan ta mane bo sa bo, bo no mester, bo mester tin discipline, pasobra motivation no ta, no ta bai get bo there. Mi ta wou bo ta workout con. Pero ami tambe un ko, Tin biaha bo ta sinti manera bo kier, tin biaha bo ta sinti manera bo no kier. Awel muziek pa mi ta meun ko, e ta gewoon un cuestion di ok, ban hacié. Bo sa ban sinta dilanti e computer ey, ban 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 sende e mic ey, ban bisti mi headphone, anto ban wak kiko ta sali. Anto semper algo ta sali, semper, semper. Dus nunca nunca mi no ta haya writer's block of nunca mi no ta. Nunca. Semper algo ta bai pasa. Whether e ta bira algo cu mi ta bai saca of no, esey ta differ pasobra ami no ta gaña. At this point mi ta kere mi tin un par di shen cantica traha. Anto por ta di e par di shen canticanan cu mi tin traha en total 60 a yegi sali. Sa, dus bo sa. Ta con cu por ta bo ta bisa despues bo ta feel toch pa saca nan of bo no lo saca nan? Nah, mi no lo saca nan. Mi no lo saca nan. Si nan no a sali e momento ey. Ey, ta bo yope gaki. Yope gaki na Miami, no será te na Miami, pa. Oh, bu. Fico wak tráfico bom tambe. Sí, no, no, yope hende ki nan, no bira nada. Ey, nos ta bai come algo so? Ey, mi ta in basta hamber ke men. Kier nos ta bai pasa riba strip? Sa, ban come, ban come un ko, ban come un ko. Awo konta mi, konta ke, konta ke jefrounan. Sa, konta ke, bo sa toch, bo ta papia kon di ta lonely. Konta ke muchanan, konta ke muher Aki nan ki tin ba. hopi vitamina pa wak, pero wak di leu, so nan ta peligroso. Diko, kiko, kiko, komo ku men peligroso? Kiko ta asina peligroso? Tur ta tras esaki, no? Ah! Ah, si, si, si. Pero tin ku scan bon kua tin bon intenshon. Si, no, mi ta feel bo. Kosta nos tambe ta tras di esaki. Ke me ta. No, si. Eh, bo mester wak bon kua ta. Kua tin bon intentions anto kua. Asina mes. Pero ya, tin hendenan di tur rond di mundu kinan. Dus Miami ta echt un melting pot mas hopi hende ta biahando of mudando pa pa kinan. Dus ta hende di Rusia, Alemania, Latinoamerica. Obviously hopi cubano tambe. Si, hopi cubano. Dus de todo un poco, de todo un poco tin. Kiko abo ta gusta di Miami? Apart dus nan bisa di e parti ku Bo ta bin traha un tiki, get some inspiration. Ki bo ta gusta vibe ki banda? Bro, mi ta just gusta ku e ta un lugá ku eigenlijk nunka bo no ta run out of things to do. Right. Bo sa, mi ta kere, mi ta kere ku esei ta, o ami nunka no a biba afó. Dus mi mi nunka no a studia na Hulanda òf bin studia na Merka. Ami a, mi a kaba havo, mi a bai universiteit un biaha, òf un aña, sorry. Cosa no bai mucho wow. Mi ki mejor no tata pa mi. Mi no tabata meant pa ta mane un accountant. Bo sa, dus ma e djis no a bira nada. Anto m'a verdiep mesora den echt creative work, bo sa. Pero nunca mi no, awor aki door di creative work mi ta bin kinan. Pero nunca mi no tabata, nunca mi no a bai studia afo, nunca mi no a experience con, eigenlijk con grandi mundo ta. Bo sa, m'a bai hopi vakantie si, nos ta biaha hopi cu tur e coni, pero Pa bo ta na un lugá, anto anto bo no tin manera un itinerary di manera oke awe bo ta bai hasi tal i tal kos, bo bo ta djis liber pa eksplorá, liber pa hasi tur lokual bo ke hasi, e ta un otro vibe no. Anto bo ta ripará ku gewoon e ta bo ta ripará ku e ta endless. Bo sa si bo no kier kome na e mesun lugá dos biaha bo nunka bo bo no mester hasié pasobra bo bai ei banda tin un otro lugá bo Nunka bo lo bin bo kinan. kaba di opshon. Nunka. Opshonnan i bo por bai otro siudat. 10 minuut, 5 minuut leu ke men. Exactamente. E ta nice. Bo lo wak bo mes kisas muda part-time of algo? Mi ta kere part-time. Mi ta kere part-time. Si. Combina, combina. Si. Mi ta kere porta un tiki mane kiko abo ta hasi. Right. Un tiki akinan, un tiki kinan. Un tiki kinan, un tiki einan. Bo sa, lokual mi ta gusta di kinan tambe ta ku for some reason ora bo ta biba na Aruba, even from un creative perspective, ora bo ta biba na Aruba i ora bo ta na Aruba constant, bo ta e arte ku bo ta krea ta hopi basá riba kiko e arubiano kier skucha, bo sa? Asta si bo ta hasiel inkonsientemente, pasobra eigenlijk esei no ta kiko ami ta hasi. Dus ami eigenlijk ami ta mas den manera R&B, hip hop, bo sa? Dus eigenlijk ami no ta un guy ku ta krea lokual e típiko arubiano ta skucha in the first place. E parti komersial, komo se músika komersial. Si. Ami no ta un guy ku ta bo ta bai skucha manera kantikanan di club of algo asina. I e ta pasobra esei no ta e bida ku ami ta biba tampoko. Mi muzik ta hopi consistent ku e bida ku mi ta biba. Bo sa mi muzik ta echt un ekstenshon di mi eksperensianan, di mi daily. Mi ta korta, mi ta tin un pregunta mi ta kier puntra, mi ta puntra bo awor aki papiando di músika i di Aruba i e parti komersial. Mi ta sinti ku na Aruba, mi por ta robes, no ta biniendo hopi talento nobo òf kisas nan t'ei pero nan no ta haña e chèns di shine. Mi ta sinti ku nada kontra di esunnan ku t'ei but it's like the same five people or the same group ku ta out there sakando muzik. Awor mi ta kere ku e rise di social media, Spotify por yuda esaki si, ta pasobra hopi bo no ta dependiendo full di pa mi se mainstream media. 100%, pero Aruba for some reason ta keda, e radio ta keda hunga un rol hopi grandi na Aruba. Hopi grandi. Anto mi ta wasi ku tin un shift, pero toch radio no ta hunga un rol hopi grandi na Aruba. Pero atrobe, tur kos ku su tempo i tur kambio ta bin ora e mester bin. Pero bro, Aruba tin hopi, hopi talent. Hopi talent. Talent san ku ami mes ta traha ku nan. Talentonan, i bo sa tambe kiko ta e otro kos? Aruba tin un bepaalde genre ku ta ku e mainstream ta gusta. Dus Aruba ta un pais over het algemeen ku ta hopi Latin. Dus nos ta gusta, nos gusta ritmonan ku ta un tiki mas tiki mas movibel. Kual ta hasi ku artistanan manera ami mes trouwens, pasobra ami no ta un guy ku ta traha e tipo di muziknan ei, e ta bira un tiki mas difisil pa nos. Pasobra, p'esei hopi biaha ora bo tin un rapper ku ta dal, bijvoorbeeld, el a bisa un kos ku ta super controversial. Ami mes, hende konosé mi. Ora hende konosé mi ku Perspektiva Uno, e tabata pasobra mi a bisa Betico no ta mi héroe, Mike no ta mi héroe. Bo sa? Esei tabata manera e start di hende konosiendo ami. Òf ora mi bai Calypso ku nan a deskualifiká mi, ku nan kier a será mi, ku nan kier a hasi tantu kos, e ta pasobra, pasobra. Pregunta, nos tin miedo di e album nobo di Barry No, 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 at all, no, no, no. E album ki ta full lief, full lief. E album, pero por ta otro aña ta bai bin un par di kos si. Ey, pero nos a yega, nos a park, ke men nos a dal un break, nos dal un monchi. Sea ban come algo so. Tin hamber. Ay mami que lo que E canje en español un poquito so Gemeriden Dámelo, dámelo, dame suavecita Tu chico y primi esa cosa muy bonita Tiene un recomendacion de comida? Recomendación sí, depende. Aquí la verdad es que todo está bueno, no sé si busquen algo en particular, más carne, más... So, so, ¿Los ribs están buenos aquí o no? ¿Los ribs? Los costillas. Oh, sí, a mí me gustan mucho ¿Sí? las costillas, son ¿Sí? buenas. Si vienen bien servidas, están Ah, ok. muy buena decisión. Unda bo ribs? ¿Dónde Está son? aquí en Meats, tenemos, ¿dónde está? Barbecue ribs. Es half slab o full slab? Es half, pero también lo podemos hacer full si quieren. Puedes hacer full. Sí, claro. Kiko ta Randall su all time favorite food? Awe mi a ba ba dal un ba pidi un ribs pero. Sa, no, mi favorite Tin un food. ku come tur dia. Taco Bell, bro. Taco Bell. Mi tin ku bisa Taco Bell, mi ruman. Pero for real, for real, mi ta e ta weird pasobra mi tin mi tin un bon relationship ku Taco Bell awor aki mi ta trahando ku nan pa hopi aña kaba. I mi ta echt, mi ta echt un fan tambe di Taco Bell. No, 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 absolutely not. Awor nos ta ta papia dje koe, toch? Awor nos ta ta papia dje koe. No, mi ta echt, mi ta echt gusta, mi ta echt gusta e company, mi ta gusta tambe kon nan ta hasi nan kosnan, anto, sa, mi ta gewoon happy ku mi ta, ku mi ta part of that, sa. Ki bo ta hasi na Aruba pa relax? Ora bo bisa, oh, bo, I need a break, what, what do you do? Ora mi ke relax. Um, bo sa swa, mi sa hopi hende ta bai lamá ke kone. Um, mi ta kere mi kosta swa, mi ta gewoon hang ku mi brothernan i papia kaka, bro. Sa, esei ta, esei ta mi kos. Mi ta kere. Um, i mi tin, mi tin e Mi tin e, bo por bisa, e blessing ku mi por hasi esei gewoon den mi daily life. Pasobra, ya, dor di POV, dor ku mi tin mi mesun kompania, it just so happens to be ku e guynan ku ta traha ku mi ta mi brothernan tambe. Ya, mi ta bisa esei, mi ta wak ora ku boso traha, boso tin un nice flow, Sí. kisas bo ta bai gym ku asta ku Sí, nan, sí, sí, sí. Bo sa nan ta bisa don't make, don't mix business ku pleasure. Ami ta all for mixing business ku pleasure. Awo ora ku bo tin ku buta ordu nan ta skucha bo si? Bo mester hasié, tin biaha bo mester hasié, bo mester bo ta daña e vibe pa un par di ora, anto anto pero mi ta kere ku tur hende sa, bisa bo eerlijk e no ta e no ta algu ku ta pasa hopi. Nos tin un bon relationship pero mi ta kere tambe ku tur hende ta komprondé nan responsabilidatnan i yu hende no ta yu hende no ta abusá zeg maar, tur hende ta Hasi lokual a mester hasi, tur hende ta komprondé tambe ku e trabou mester kaba. Konosiendo bo un tiki mas, awe bo a pidi awa na mesa, pero Randall ta drink alcohol, no ta drink alcohol? No, no, no. Si mi mester bebe, ta ègt rato rato. Pero I si. kiko bo gusta, kiko bo gusta? Si mi mester bebe, mi lo probably pidi manera un old fashioned, algo asina. Si. Bia pasá, banda, no ki banda mester, Miami Beach un tiki mas ya banda. M'a pidi af un brother di mi a pidi pa mi. Anto el a pidi un ko masha fancy mes tambe ku egg yolk den dje ku yen kos. Dus rato rato mi sa bai un tiki feman, pero si mi bai kome of den mi daily life bo ta wak mi ku mi ku mi kanika grandi di awa tur kaminda. Dus bo sa tin hende tin hende ta gordo di di bebe refresco ke koni, no ami ta di kuminda. Sè kuminda, kuminda mes. Awo Randall nos nos sa ku bo ta basta aktivo den gym, bo a baha hopi peso. Kon kon bo ta handle esei busy life ku bo kompania, muziek, kon bo ta manage pa still keep in balance loke ta komemento i nutrition? Homber man, bo sa kiko e problema di mas grandi di e kos ei ta? Ku kuminda ta dushi so. Kuminda ta dushi. E ta gewoon dal bon. Bo sa? Anto, ya, mi ta kere ku mi ta purba di haya balans, pero mi no ta, mi no ta. Mi tabata tin un periodo, e periodo ku mi a baha, mi no tabata mesun druk tampoko ku mi ta awor aki. Dus mi tin un un rato kaba stagná, mi ta train si tur dia, pero e ta tuma tempu, e ta tuma sakrifisio i i i i i bo mester ègt kier. Bo sa, mi ta kere esei ta e komienso. Ami mes, mi sa bo eerlijk, ami a kuminsá baha dor di manera heartbreak. Bo sa kon? Dus ami ta bis'é gewoon, pasobra asina ta. Esei tabata manera lokual tabata e chispa pa ami hasi lokual ami mester a hasi. I mi ta kere juist esei tambe a hasi ku mi a build un bon relationship ku doló, no? Hopi biaha ora bo pasa den, ora bo pasa den situashonnan ku ta ménos great, situashonnan ku ta, ku ta doloroso òf whatever, hopi biaha nos komo hende ta wak e malu den dje, pero e bèrdat ta ku tin hopi kos bon tambe ku ta pasa den dje. Saka e parti bon pa dje. Exactamente, den e geval aki tabata e fitness journey ei ku mi a go through, pero tin kosnan tambe, bijvoorbeeld inspirashonnan ku, atrobe mi no ta kere den inspirashon, mi ta kere den gewoon consistency i traha, pero bo ta bo ta kuminsá wak, bo ta kuminsá wak relationships, bo ta kuminsá wak bida for di angulonan ku bo no a explore promé. Des e ta duna bo tambe un oportunidat pa krea otro tipo di arte, pa pa wak amor for di un otro perspektiva. I pa pone esei den bo muziek. Vooral si bo ta un hende ku ta traha muziek manera ami ta traha muziek. Bo a menshoná mas trempan ku bo ta traha hopi muziek R&B, ku no ta club music. Sa. Bo no ta sinti falta di performance òf bo ta oké ku. Si. Ku, si? Oké. Si. Si, mi ta sinti falta di performance, however mi no ta sinti falta di performance den e manera ku mi tabata hasiel e tempu ei. E tempu ei mi tabata perform hopi den club, tempu di Rain nan ki, bo ta kòrda Rain? Sa, tempu di Rain mi tabata perform hopi den clubnan chikito ke koni, anto bo sa nunka esei no tabata ègt fulfilling pa mi, dus mi ta kere ku. Mi no ta gaña, te dia djawe booking, mi ta haya booking requests, pero mi ta kere e e great awor aki ta. Disculpen que les interrumpa, una cosa, el, el costillar vienen como 10, está como de este tamaño, ¿está bien? Entonces sería, sería igual una orden, una orden o le gustaría dos órdenes para usted, viene como de este tamaño. Yo no como mucho, entonces por eso yo le pedí un mitad. Es, es que de hecho solo, solo se puede el, el, la orden así como este vuelo, ¿está bien? Para mi si, y el de él, él, él come mucho, mucho carne. Sa, yo come masha hopi mes. Sa, sa. Marico, masha grandi mes hogar. Gracias. Come duro bo. Candela, marico. Randall, con e cuminda pa? Hopi bon sa. Parece algo? Parece Nada, algo di batata so, batata so. Batata so, ribs ta gone. Sea so, abo si resta. Di berdad bo no come hopi suave. No, mi ta come hopi, mi ta come hopi. No, mi, mi ta bira bestia. Mi ta hamber lihe si, pero e momento ta bira limited. Sea, ami ta come hopi y haya hamber lihe. Bro, e koki ta un, e koki ta un issue, e koki ta un issue. P'esei pa baha peso pa mi ta mane un extra struggle. Sea, pasobra mi tin ku echt limit kuantu mi ta come y mi tin ku dal duro den gym, so. Esei mi ta puntra bo, kon bo ta balance nutrition, gym, trabou, muziek? Sea, awor aki mi ta doing un good job, pero normalmente, no, mi ta gewoon purba di plan e mealsnan ahead, ya e ora bo no ta abusa, no. Ami ta pensa una bes bo duna bo mes, vooral si bo tin un apetit manera ami, una bes bo duna bo mes manera libertad pa come kiko ku bo ke, ayo, gone, bo sa? Dus esei ta ègt manera mi kryptonite. Mi no ta bebe alkohòl, mi no ta, mi no ta sali trip, af rato rato, bo sa, pero mi no ta hasi na, esaki ta mi kos. Bo tin bo cheat day i cheat meal? Sè, pero mi ta cheat mas ku nesi. Sè, sè, mi cheat day ta djadumingu, pero oh, bo rato rato riba un djamars. Rato rato riba un djaweps. Pero p'esei, esei nos tin ku adaptá bèk awor aki. Anto, bo sa zòrg pa e cheat, e cheat day keda cheat day. Bo sa? Sè aso, esei ta e wega. Awel, nos bai dar un bòg mas den South Beach i nos sigui kombersá. Sè, sè, ban p'e. Awor Randall, akinan na Miami nos ta kanando riba pleno South Beach. Kua ta bo área di Miami ku bo gusta mas? Miami Beach, Brickell? Sè, ami lo bisa Miami Beach souiso. So kinan tin e, kinan tin e vibe. Bo sa kon mi ke men? Kinan tin e bida sè, no wak ku ye outo mahos. Ey, ami stima outo mahos no. Mane Cybertruck, fucking mahos. Mi ègt gusta esa. Mi gusta auto mahos, mi no gusta, mi no, muhe si, bo sa toch, tiki otro, Si, si, si. pero wou, bo a koki. Ah, nice, nice. Ugly, nice, wa? Nice. Hopi ku wak, hopi ku wak. Di classic te moderno. Eh, ban pone asina. Yeah. Di e forma ei nos ta kombersá den un forma ameno ku Randall Luidens, kende awe djaluna, dia 23 di desèmber, ta sakando su álbum nobo Úniko. Keda pendiente riba e diferente plataformanan digital pa e éksitonan for di e álbum aki.